ni'n mynd i fynd i'r Rhondda nesa lle mae'r orsaf radio gymunedol leol wedi sicrhau grant er mwyn datblygu llwybr treftadaeth drwy'r hen gwm golfaol. Fe'r rhan o'r cynllun fe fydd gorsafoedd treftadaeth yn cael ei hadeiladu mewn 12 lleoliad allweddol ar hyd y Rhondda Fawr a'r Rhondda Bach. Y nod yw y bydd pob gorsaf yn dylunio thema benodol o chwaraeon a chelf i naws gymunedol enwog y cwm a hanes merched y Rhondda. Wel, nymuno gyda fi nawr i sôn rhagor am hyn mae Dr John Geraint, cyfarwyddwr creadigol prosiect treftadaeth y Rhondda. Llond ceg, bore da i chi, Dr John. Bore da i chi. Wedi. Mae'n na cael dallu ar hanes yma. Mae'n hanes arbennig, mae'n dipyn o hanes. Ni'n sôn y dyddiau yma am yr holl waith a'r arian sy'n fynd i mewn i greu system trenau trydanol i'r cymoedd. Wel, roedd gan y Rhondda rwydwaith cyfan o street trams trydanol yn redeg ar hyd y Rhondda Fach a'r Rhondda Fawr cyn y Rhyfel Byd Cynta. So mae yna dipyn o hanes di cefnu i'r llwybr treftadaeth yma. Ac fyddwn ni'n sôn am hynny yn yr aglenni ar Rhondda Radio. Ni'n sôn hefyd am yr hanes cyfoethog iawn yma. Roedd gynnu ni music halls yn y Rhondda. Fe oedd ser mwyaf byd yn ymddangos. Charlie Chaplin yn y Theatr Royal yn Top Handy. Un o'r brands Cymraeg mwyaf llwyddiannus erioed, Corona Pop. Oedd hynny yn dechrau fel Welsh Hills Mineral Waters yn y porth. Roedd gynnu ni stadiwm, chwaraeon, state of the art, y Midrondda Athletic Field. Fe oedd y tîmau rhyngwladol, tîmau fel Australia yn dod i herio clwb Penygraig yn rygbi'r undeb. A lle oedd gêm rhyngwladol cyntaf rygbi lig erioed yn digwydd. Cymru yn erbyn Lloegr yn 1918, a fe nillodd Cymru gyda llaw. Oedd hynny i gyd yn digwydd oherwydd oedd gynnu ni glo stem gorau'r byd. Hynny yn ôl profion gwyddonol swyddogol gan y British Admiralty neu'r llai. Glo stem oedd yn pweru llyngoedd yr ymyrodraeth i bendro'r byd, a hynny yn dod â 170,000 o bobl i'r Rhondda yn ei anterth. So, chi'n gallu gweld pa mor gyffroes ydw i gael y cyfle i adrodd yr hanes yma. Allai glywed yn eich llais chi, achos eich chi'n dod o'r ardal yn un o feibion yr Rhondda, felly yn amlwg wrth eich bod yn gallu rhannu yr holl hanes yma. Ond falle allwch chi sôn chydig bach am y gorsafoedd treftadaeth yma. Beth yn union fydda nhw? Beth bydd yn digwydd yn dda? A'i cael ei hadeiladu fydda nhw ar draws y cwm? Cael ei adeiladu, ac y bwriad wrth gwrs ydy adfer hanes y Rhondda i bobl y Rhondda ei hun. Y perig yw y bydd yr hanes, yr holl hanes yna ni'n sôn amdano fe, yn mynd yn angof erbyn hyn dros 30 mlynedd ers i'r bwrdlo ola'r Rhondda gau. So y bwriad ydy roi stori y Rhondda yn ôl i bobl y Rhondda ei hun yn ogystal â pobl sy'n dod i ymweld â'r cwm. Ond hefyd yn ogystal â'r gorsafoedd gorfforol a lawr y cwm fel petai fel hyn, byddwn ni'n darparu gwyl gyfan o raglenni treftadaeth ar Rhondda Radio drwy'r blwyddyn nesaf. Ac ar ben hynny, roi y fforddiant i ddatblygu cenhedlaeth newydd o gyflwynwyr a gohebwyr yn y Rhondda ei hun gyda pobl lleol. Ac o ran ymwelwyr, falle fydd â diddordeb dod i weld ac i wrando ar yr holl hanes, mae fel profiad be allan nhw ddisgwyl? Wel, dwi'n credu bod nhw'n gallu cael rhyw fath o syniad o hanes cyflawn y Rhondda, bod e'n rhywbeth sydd yn gyfoethog iawn, sydd yn gyffroes iawn, ond hefyd wrth gwrs sydd wedi profi cyfnodau o ymodau gwael yn y Rhondda, o dlodi, o ddiweithdra, ac hefyd bod na hanes hir yn y cwm o frwydro dros fyd tecach a gwell. Y gymuned yn brwydro dros gyfiawnder cymdeithasol. So dwi'n benderfynol o gyflau y ddau ochr i'r cwm felly. A dyna beth ydy bwriad. Diolch i chwaraewyr y Loteri Genedlaethol bod gynnu ni'r cyfle yma i gyflwyno'r hanes mewn ffordd arloesol, cyffroes, ond cyflawn hefyd. Achos ydych chi'n un sy wedi poeni falle yn y gorffennol bod yr hanes yma mynd i fynd yn angof heb adnoddau fel hyn?
Wel, yn sicr, nôl yn 2010 nes i raglen ar hanes terfysgoedd Tonopandi, the Tonopandi riots yn y cwm, ac hyd yn oed bryd hynny, oedd yn rhywbeth bwysig iawn i gyflwyno'r hanes yna i'r bobl ei hun. Pan o'n i yn yr ysgol, o'n i'n dysgu tipyn bach o hanes y cwm, ond oedd ni'n anarferol ar y pryd, ac fel rhywun sydd wedi cynhyrchu cyfresu teledu ar S4C, ond hefyd The Story of Wales, Hugh Edwards ar y BBC, wedi ymwybodol iawn bod lot o bobl Cymru heb gael y gyfle o astudio eu hanes mwy hunain. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n cyflau'r hanes yna mewn ffordd sy'n mynd i fod yn drawiadol yn boblogaidd yn y Rhondda ei hun, ac oherwydd wrth gwrs bod Rhondda Radio yn ymddangos nid yn unig yn darlledu ar y cwm ar FM yn Rhondda Fawr a Rhondda Fach, ond ar app trwy'r byd i gyd ar-lein, mae yna bobl sydd yn gysylltiedig ar cymoedd yn byw yn rhannau eraill o Gymru, ond hefyd ar draws y byd erbyn hyn. Wel, allai glywed yn eich llais chi yr angerdd ag i ni'n dymuno pob lwc i chi gyda'r prosiect. Dr John Geraint fyna'n sôn am brosiect newydd fydd yn dechrau yn yr Rhondda cyn bo hir.